Октябрӗн пӗрремӗшӗччен федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен тулли соцпакет е ун вырӑнне укҫа суйламалла. Паян республикӑра пурӑнакансем ҫак ыйтӑва Сывлӑх сыхлавӗн министерствин ӗҫченӗсемпе хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсерен социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен укҫа е соцпакет илесси пирки ыйтса ҫырмалли йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Енчен те хальхи вӑхӑт тӗлне ӑна лару-тӑру тивӗҫтермесен ҫеҫ ун пирки пенси фондне пӗлтермелле. Калӑпӑр, вӑл кӑҫал укҫа илет. Тепӗр ҫул тӳлевсӗр эмел тата ытти ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас кӑмӑллӑ пулсан октябрӗн пӗрремӗшӗччен ҫак йӗркене ҫирӗплетмелле. Анчах та статистика тӑрӑх федераци ҫӑмӑллӑхӗсене илме тивӗҫнисен 90 проценчӗ ытларах чухне укҫа суйлать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 2000 ытла ҫын соцпакетран хӑтарма ыйтса ҫырнӑ. 200 ҫын ытла укҫа вырӑнне ҫӑмӑллӑхсен пакетне каялла тавӑрнине пӗлтернӗ. Чӑваш Республикинче 110 пине яхӑн ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Федераллӑ льгота илекенсем вӗсен хушшинчен 90 пине яхӑн инвалидсем, сусӑрланнӑ ҫынсем. Ҫав ҫынсен хушшине тата ача-инвалидсем те кӗреҫҫӗ. Кашни ҫулах тӗрлӗрен пулать, ӳссе те пыраҫҫӗ. Патшалӑх укҫа нумайрах уйӑрса панӑ чухне федеральнӑй льготниксен шучӗ ӳссе пырать. Хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче шӑнкӑравлакансем 839 тенкӗ ытларах тӑракан соцпакет шутне мӗн кӗнине тата хӑш-пӗр йывӑр лару-тӑрӑва уҫӑмлатмашкӑн пулӑшу ыйтрӗҫ. Соцпакет шутне мӗн кӗрет тата вӗсем мӗн хак тӑраҫҫӗ? Кӑна ман асатте ыйтса пӗлме хушрӗ. Ӑнлантӑмӑр. Соцпакет шутне, Татьяна, тухтӑрсем ҫырса паракан рецептпа илмелли эмелсем кӗреҫҫӗ. Ун хакӗ 646 тенкӗ те 71 пус. Тата санаторине кайма, сывлӑха юсама путевка параҫҫӗ. Ун хакӗ 100 тенкӗ те 5 пус. Тата чукун ҫулпа ҫӳремелли хула ҫумне тата больницӑна таҫта кайнӑ чухне Минздрав панӑ направленисемпе е санаторине кайнӑ чухне тавӑрса параҫ ҫав билет хакне. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен шутне аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, радиациллӗ вырӑнта тӑрӑшнӑ ҫынсем кӗреҫҫӗ. Министерство ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, соцпакетпа усӑ курнине шута илсе патшалӑх регионсене укҫа уйӑрать. Ҫавӑнпа октябрӗн пӗрремӗшӗччен тӗрӗс суйлав тӑвасса шаннине пӗлтереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чылай чухне сусӑрсене санаторипе курорт тата ытти пулӑшу ҫитмест. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.